Apa ini, Pak? Kapal. Kapal apa ini? Ini bos. Tapi ini kapal yang kemana ini, Pak? Besar ini kapal, Pak. Ini kapal Menui, dari Menui. Astaga. Dari orang sekitar. Dari bos. Kita muter begini kalau bisa ya. Kemana? Begini. Kanan. Yo, putar ini kapal, Pan. Pelan-pelan, Pak. Tapi jaga jarak, Pan. Jauh. Pan, jauh. Habis ini kapal, Pan, terbakar sampai di dasar, Pan. Tinggal tunggu tenggelamnya ini. Sar, foto, Sar. Sudah, saya video ini. Kapal Menui ini pasar. Yang dari Sulawesi Tengah ini. Pan, di sini saya, Pan, masih panas. Iya, Pan. Cari tahu di situ. Sama orang sana. Pan, putar, terus. Terus kanan jauh, Pan. Kanan. Kanan jauh. Oke, siap. Putar ini kapal, siapa tahu ada yang melompat toh. Yang bisa kita selamatkan. Pasti ada nih, Pak. Apa? Instalasi listrik, Pak. Pan, kiri sedikit, Pan. Apinya, Pan, sampai di anu, Bang. Jauh, Pan, jauh. Kiri, Pan, kiri. Karena angin dari sana, Pan. Di sini ini ada orang yang di sini. Jadi mundur. Enggak, terus Kiri, Pan, kiri. Agak ke kiri sedikit, Pan. Panas kita di sini, Pan. Mundur, Pak. Angin, Pak. kiri sini. Terus, Pan, terus. Terus. Pan, terus. Hah? Terus. Ke sana. Ke depan. Enggak, dalam. Oke, siap. Dalam. Air naik. Oke, siap. Oh, halo. Oke, meledak. Saya ada minta tolong sana, Pak. Hah? Pan, jauh, Pan, jauh. Oke, siap. Pan, cepat. Di rumah. Sana ke Karamba sana, Pan. Keramba kau, Pan. Ada minta tolong di Karamba sana. Keramba kau deh. Jangan terlalu dekat. Itu meledak itu. Itu ke sana orang mau minta tolong ya. Pan, sana. Ada minta tolong, Pan, sana. Itu orang di rumah minta tolong ya. Kemana? Ini rumah ini. Rumah ini Karamba. Ini sudah mau juga. Dan terkontrol ini juga. Pan, ada ke body. Oke, siap. Body. Pan, pelan-pelan. Ada body.